Kardom de ho kadokave atum aphan ta. Pini avideo ke ason kaprek kali seta. Neli bikhek, la Karbi arat kadokave atum aphan karju aphansi ning ha. Mirlosok pu, Mirlosok athe bang pu kecho pu thi pu lasi laso alam ko-an ahok ma, nahok ma. Nanglitum comment pen pachini tha de, non la nanglitum kecho aphan chesiklo. Lasi kopi koson reaction do ma ke, mo comment pen pachini tha pen non la nanglitum pen try ponpo. La cameraman si cho prangpo. Arong ke la la helo ya, tuli ba si cho prang. Ja. La helo arong ke ampha mi u jo. Ja. Mirlosok pu arong la helo de. Don atum kadokave atum ta chini hur non lake nanglitum jongsi theklonglo pute athe ling o chophe non. Lake e-ok aphan melo. Lake angpha lason jon de jo kadokave atum ta chini hur non. Pen athe ke la helo jo. Lo matheng le ma jo. Kelang pen ning lut chop se. De, don atum. Jongsi nanglitum mo labangso mir athe theklong pulote, nanglitum theklok pen athe ling o, athe ling ra nanglitum try non. Jo. Cho pen e-ok epran aphan mepiklo lake. De, la-anchot lo pini avideo ke don atum. Bye bye.